Yog vim li cas lub sij hawm no kuv tus txiv wb tseem still nyob budget tiam sis wb ho travel tau? Wb travel wb tsis tau rhuav tshem wb tej kev npau suav los yog li yam li na, ok? Tsis tas li ntawd xwb, qhov whole family vacation no peb tsib leeg na, mus San Diego, mus rau LA, mus txhua tsav txhua yam Las Vegas, tag nrho cov ntawd wb nyuam qhuav xiam twb tsis tshua tag 2,000 na. Es yog vim li cas wb ho save tau nyiaj li ntawd? Yog koj xav paub no ces koj tsum tau saib os. Nyob zoo os, zoo siab ntau tias hnub no nej rov qab los saib Lisa dua thiab. Kuj tau ntev lawm tsis tau rov qab los saib nej thiab es kuv kuj zoo siab tias hnub no muaj lub sij hawm me me rov qab los tham me ntsis los yog tham pem me ntsis txog hais tias yus yuav travel in budget li cas yom. Qhov no no ces tej uas nws tsis yog rau cov neeg uas lawv muaj muaj nyiaj na, los yog lawv lub neej lawv yeej establish tau ntev ntev los yog tias lawv nyiaj txiag tsis yog ib qho teeb meem rau lawv na yom. Tiam sis qhov no kuv vam thiab cia siab hais tias qhov no no nws yuav pab tau rau peb cov uas peb tam sim no peb tseem still work on, you know, accomplish something no, puas yog tej zaum yus muaj ib lub hom phiaj yuav mus ua lwm yam lauj, tiam sis at the same time yus kuj ho xav travel thiab, es yus ua cas yus thiaj li nim no tau me ntsis nyiaj txiag no coj los mus travel thiab. Qhov video no tej zaum yuav tsis benefit nej cov uas nej ho tsis nyiam travel thiab, tiam sis txawm tias nej tsis nyiam travel no los tej zaum nej yuav muaj tej yam uas hais khoom noj khoom haus los khoom yuav siv hauv vaj hauv tsev uas yus ntshaw thiab, ces qhov no nws yeej siv tau mus ib yam li ntawd. Tiam sis qhov no no ces kuv muab coj los piv txwv los tua yaj mus rau thiab yuav coj los mus tham pem rau sab uas nim no travel lawm na los yog kev thoob thiaj ncig teb chaws tej no na yom. Ok, ces kuv tus txiv wb no mas wb yeej, thaum ub ces wb yeej nyuam qhuav pib yus lub neej ces yus yeej tsis tshua, ib yus tsis muaj tswv yim, qhov ob yus tsis muaj experience, qhov peb tuaj yus yeej tsis muaj nyiaj thiab na, ok. Ces yus thiaj li tias ok, yog li ntawd no ces yus yuav tsum ib yus tsug txuag nyiaj ua ntej tso. Ces wb thiaj li pib los mus li ntawd, tiam sis kaum tawm lub xyoo dhau los no no ces wb thiaj li xav tau lawm hais tias wb yuav tsum nrhiav lub tswv yim kom wb travel tau thiab wb ho tsis rhuav tshem wb txoj kev npau suav thiab na puas yog? Thiab vim rau qhov travel no mas nws yog ib qho uas wb xav ua nyob rau hauv wb lub neej, tiam sis mas txoj kev tseg nyiaj tseg txiaj no los ua caum yus lub hom phiaj los no ces tej lub sij hawm ces yus cov nyiaj txiag no tsis cuag ncua, vim rau qhov hais tias yus kuj tsis yog ib tug neeg nplua nuj thiab hauj lwm tsis ho loj loj ib yam ib txhia thiab na, ces yus neeg tha ma da, nyob tha ma da thiab li ntawd xwb no ces wb thiaj li tawm tau tsib lub tswv yim no na, ok. Number ib, yog nim no uas koj yuav tsum set up ib qho budget for nim no uas traveling as well. Nyob rau hauv yus txoj kev hom phiaj los yog txoj kev khwv los yog txoj kev khaws nyiaj txiag na, nco ntsoov save ib qho los ua rau yus qhov es travel na, ok. Nws tseem tsis ntau ntau los yuav tsum muaj ib qho budget rau hauv rau yus tus kheej, ces yus thiaj li tau qhov no coj los enjoy yus tus kheej lub sij hawm uas yus tseem establish yus lub neej los yog lub sij hawm yus tseem still work towards yus qhov goal na puas yog, los yog tias yus tseem tab tom caum yus lub hom phiaj na. Ok, qhov thib ob tuaj, have travel buddies. Ok, zoo li kuv tus husband wb na, tej zaum wb mus dab tsi wb kuj yaum wb tej phooj ywg, yaum wb tej txheeb ze. Tej zaum koj qhov no koj share lus, koj share tej lub sij hawm, tej lub sij hawm yus tseem share hotel thiab, nws yog ib qho zoo heev no, ok. Tsis tag li ntawd los nim no nws kuj lom zem thiab, vim rau qhov hais tias koj nrog lwm khub niam txiv lauj, los yog koj nrog phooj ywg lauj, koj nrog koj tej family na, nws yog ib qho very very no exciting and nws yog ib qho lom zem thiab. Tsis tag li ntawd, especially yog driving na yom, yog tias koj yuav tsav lus mus kev deb na, tseem muaj tus pab nrog koj tsav lus thiab, tseem muaj tus nrog koj tham lus thiab, tseem muaj tus nrog koj sam roj, tseem muaj tus nrog koj nim no xaub lus, ces qhov no nws yog ib qho zoo na, ok. Qhov thib peb tuaj, kuv tus husband wb na, wb nim no siv cov credit cards uas nws build travel points na puas yog, ces wb ib daim uas wb siv rau, wb siv for a long time, maybe about 10 years now, los yog could be a little bit over 10 years, yog US Bank Perks na. Thaum ub wb pib mas yog daim ntawd, daim ntawd mas nws pab accumulate traveling points na. Tiam sis mas wb ho, tom qab no ces lawv tsis muaj daim ntawd lawm ces wb los mus ua rau daim uas Altitude Gold na, ok. Wb los ua rau daim Altitude Gold no ces it's very similar and it works fine. Going back to qhov trip kuv hais earlier, kuv tus me tub thiab kuv cov tub thiab kuv family peb pais peb tsib leeg na yom, peb cov flight ticket free tag nrho xwb, ok. wb cov hotel stay, xuaj lais ib co ntawd yog dawb xwb vim rau qhov wb muab cov travel point no coj los yuav xwb. Lub lus wb xob los yeej yog free xwb vim rau qhov hais tias wb laib nyob rau hauv wb cov travel points no lawm thiab ces wb cov travel point no ces nws work tau rau hotel, no nws work tau ntau ntau yam, koj tseem yuav merchandise los yeej tau thiab no, tab sis thiab koj tseem yuav ua cash redeem los yeej tau thiab na. Tiam sis mas wb ho nyiam hais tias tsis txhob muab, koj muab redeem cash ces nws tsawg lawm na, puas yog, nws poob nqi lawm na. Ces wb siv rau lub flight lauj, airline ticket lauj, wb siv los mus rau hotel lauj, no ces tseem yog peb tsib leeg mus los wb tsis tau them airline ticket li, wb tsis tau them lub xob li, wb tsis tau them no stay li. Ces qhov no nws yog ib qho zoo na, ok. Ces yus tsuas them noj haus, sam roj thiab seb excursion na puas yog, koj yuav mus ua si qhov twg rau qhov twg thiab tej zaum souvenir tej ntawd xwb. Wb kuj no tsis spend nyiaj ntau heev na, ok. Vim ntau wb mus ib vij ntau, ib whole family, peb ua txhua tsav txhua yam rau qhov trip ntawd na yom. Peb mus rau Utah, mus rau Arizona, peb mus rau Fresno mus saib family nrad, mus rau San Diego, mus rau LA, peb ua si ces tseev ua si li na. Peb nyuam qhuav tag li ntawd tab sis tshuav tau ob phav thiab na. So qhov no nws yog ib qho zoo heev ces yus thiaj li travel tau nrog budget na, ok. Yus thiaj tsis tau siv cov nyiaj ntau ntawm yus txheej yus tug no coj los mus ua tej no tag vim rau qhov tias qhov no tsis tau yog yus lub hom phiaj tam sim no ne, puas yog? Tiam sis yog ib qho uas yus enjoy at the moment, coj yus family mus have fun, make memories xwb. Qhov thib plaub tuaj na, tsis necessary hais tias koj yuav mus travel rau qhov chaw ntawd lub sij hawm uas neeg coob coob thiaj lom zem xwb na, ok. Tej lub sij hawm koj yuav tsum saib tias lub sij hawm twg na tsis tshua muaj neeg coob coob lawm. Kuv tus txiv wb mas wb tseem nyiam kom neeg tsis tshua coob na, ok. Koj thiaj mus txog qhov chaw koj thiaj muaj sij hawm saib, koj thiaj muaj sij hawm enjoy, tsis tag li ntawd xwb koj muaj sij hawm thaij duab thiab no, ok. Muaj chaw thaij duab zoo nkauj, ho yog koj mus lub sij hawm neeg coob coob ntawd ib airline ticket los kim, lub xob los kim, chaw pw los kim, nim no koj mus los zoo nkaus li sib txiv qas niab li na. Ces qhov no yog ib qho uas yus tsis tseg nyiaj thiab ces yus saib lub sij hawm twg uas neeg tsis tshua mus no ces yus mus lub sij hawm ntawd nws yog ib qho zoo. Tej zaum nws yuav tsis tshua pab qhov khaub no mas nws yuav tsis tshua pab nej cov uas nej tsis muaj babysitter los yog nej ho muaj me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tej no vim rau qhov lub sij hawm uas in school no tej zaum nws yeej ua pheej yig dua na, ok. Lub sij hawm holiday na ces yog lub sij hawm kim tshaj plaws li na, ok. Txog traveling ces yuav tsum, no yuav tsum txiav cov no tawm na, yog thaum lub sij hawm yus xav travel nrog budget na, ok. Tsib tuaj na, yuav tsum paub hais tias yus lub hom phiaj ntawm yus qhov yus mus traveling yog dab tsi na, ok. Yog koj thaum koj paub li no lawm koj tsis tshua poob nyiaj na, ok. Zaum no kuv mus kuv yuav mus relax hauv lub hotel xwb los cas, ok. Yog tias koj yuav mus relax by the beach, koj yuav mus relax hauv ib lub hotel, koj mus lam hlwb li lam hais xwb na, ces koj yuav tsum maybe spend more money rau hauv lub good hotel, yus thiaj li muaj lub sij hawm enjoy yus lub hotel, los yog hais tias kev noj haus yus lub hotel, los yog kev lub hotel kom zoo nkauj es muaj chaw zoo nkauj rau yus saib kom yus muaj kev kaj siab na, ok. Tiam sis yog tias lub sij hawm yog koj qhov hom phiaj yog koj yuav mus nuam yaj mus rau toj roob hauv pes lauj, los yog koj yuav mus ua lwm yam, koj tsuas yog zaum no koj mus mas koj me busy, koj tsuas yog muaj lub chaw, koj tsuas yog need lub chaw los pw xwb na, ces koj tsis tas yuav xiam nyiaj xiam txiaj ntau rau koj lub hotel na, es koj twb tsis yog mus saib koj lub hotel ne, you know, ces koj yuav tsum spend nyiaj less on koj lub hotel, es koj yuav tsum prioritize qhov uas koj yuav mus ntawd, koj cov nyiaj txiag ntawd yog yuav sam roj yuav mus rau tod lauj, los yog yuav mus excursion lauj, yuav mus ua whatever activity na. Nco ntsoov yus tsum paub tias yus qhov hom phiaj yus mus traveling ntawd yog dab tsi na. Yog koj tsis paub li ntawd ces koj cia li hotel los kim, chaw los kim, tsis saib nim no lub sij hawm yuav mus thiab, ces thaum zoo li no ces qhov twg los nyiaj li nyiaj xwb, ces thaum ntawd ces koj tias wow, kuv mus ib qho trip no es xyov puas xoom khua kuv peb plaub txhiab no es mus ib nyuag tsib nyuag hnub los xwb no na, koj paub los? Ces qhov no nws yog ib qho tseem ceeb rau ntawm peb txoj kev uas peb travel na. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj saib qhov video no tag koj yuav kawm tau ib ob yam thiab, es yog tias nim no koj ho mus travel thiab no los nim no xa duab rau kuv saib thiab kuv kuj xav pom hais tias koj thiab koj family nej los yog koj tus kheej los yog tej phooj ywg nej ho mus travel rau qhov twg thiab, kuv los kuj tseem tab tom kawm xwb thiab. Es yog hais tias nim no muaj dab tsi no los peb mam sib cog tham sib cog noog mus lawm yav tom ntej na. Es yog nej tsis tau subscribe rau qhov channel no los pab subscribe thiab. Es nim no sib ntsib dua, bye. Pw los kim, nim no koj mus los zoo nkaus li sib txis qas niab li na yom, sib txis qas niab li na. Ces qhov no yog hais tias nim no muaj dab tsi no los peb mas